Iti may kadwa surat ni Pablo kini Timoteo. Muna kapitulo, versikulo maysa hingga sa 10 katugpat. Ken ka, Timoteo, apat gek nga anak. Sapay kumata ti Dios Ama ken ni Kristo Jesus nga apo tayo, timangted ken ka iti parabor asi kental na. Siya ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus gapu ti pagayatan ti Dios tinaggapuan daytoy a surat. Naibaunak amay pakaammo iti naikari a biag a magunod tayo babaen ti panakikaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Agyamanak ti Dios a pagserbiak iti nadalo sa konsensya kas iti panagserbimed idi dagiti kapunak. Wen agyamanak ken kuana iti panakalagip ko ken ka kadagiti kararag ko iti aldaw ken rabi. Malagip ko dagiti luluam ket mailiwak unay ang makakita ken ka tapno mapnoak iti rag-o. Malagip ko tinapudno a pammatim. Ti pamati ang nagtalinaed ng muna kada apong mo Aloyda ken nanang mo Ayunis. Kapkap nakak nga damat ken ka daytoy. Isot gapuna nga ipalagip ko a parangrangam ti sagot nga inted ti Dios. Idi ipatay ko dagiti imak ken ka. Tasaan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kadatayo ti Dios. No di ti espiritu amang ted kadatayo iti panakabalin ayat ken kinamanagtagpel. Ngarod di kagbain amang saksi iti apo tayo. Sa anak met nga ibain asibabalod itaaga po kini Kristo. Makipagsabagaba ka kitdi gapo tinembag adamag kas mayan nurot ti pigsa nga ited ti Dios. Insalakan ken inayaban na tayo ngagbalin at tattao na. Sana gapo iti naramidan tayo no diket gapo ti bukod na apanggap ken parabor. Inted na kada tayo daytoy a parabor babaen ken ni Kristo Jesus sakbay iti panaka parswa ti lubong. Ngem naiparangarangan kada tayo ti parabor babaen ti yaay ti maisalakan kada tayo ni Kristo Jesus. Babaen ti nembag adamag ammo tayo aginibusan ni Kristo ti panagturay ti patay ken impakita na ti biag ngagnanayon. Dinutukan nak iti Dios akas apostol ken maestro amangi kasaba tinembag adamag. Daytoy tigapuna asagsagabag dagitoy. Ngem sa anak a maupay. Agsipod tambok no siya sino ti pinatik ket awan dudwak akabailan na nga aywanan tintalag na kanyak agingga iti daytang aldaw. Surutom akas pagwadan dagiti insurok ken ka. Ket agtaeng ka iti pamati ken ayat akukwa tayo iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Babaen ti bilig ti Espiritu Santo ngagtaeng kada tayo. Salwadam anembag dagiti natan-ok abanag anay talag ken ka. Ti sao ti Apo.